Mae gyda Draper, cyfle i Matty Williams, i'r Seintiau Newydd! Matty Williams! Edwards yw chymryd i, mae'n un dda, Harrison allan! Dwi'n ddim di cyrraedd. Draper i'r Seintiau Newydd! A mae'n gol! Chris Sargent. John Quigley mewn o fan hyn. Quigley golgeidwad allan, does neb yn y gol. Yw'r bel yn y gol. Mae'n bedr i'r Seintiau Newydd. Mae'n chwalfa. Mae Draper yn glir eto. Mae'r Seintiau di taro eto. Am bel. Am bas, am gyfle. Mae'r Seintiau drwodd eto. Mae Miley di roi'r bel yn ei roed i hun. Quigley i'r Seintiau, a fydd hi'n saith i'r Seintiau, oddi ar y linell, cyfle arall a nawr, mae'n saith. Cyfle arall i'r Seintiau, Draper am ei hat-trick. Ryan Edwards yn mwynhau hunan, ystod i'r cae fel eilydd, croesiad da ar y post ein bella! Eiron Edwards yn coroni'r cyfan. Maen nhw wedi cael eu coroni'n Bangor, a nawr maen nhw wedi dod i Bangor, i Nantporth, i'r tîm sy'n drydydd. Maen nhw wedi taro 9 gol. Maen nhw wedi chwalu Bangor, a maen nhw wedi profi pwynt i bawb sy'n gwylio.